Ka Yilojimini Rilin L Suting kawa puræ ha KJP Synod Mihngi Higher Secondary School Jowai, da yoh ko u psiah ha ka top 20 deiwa yoh third position ha ka result SSLC 2025, wa da pynbna da ka MBOSE ynne ka sngi. Wei hawa e mynsiem ya ki para khynnah skur da ong ko wa najrong i minot puræ kot toh wow mon leh kiwa tip u kheiñ khor ya i por, wei wym toh pynsep ai ya i stad wa da e u Blai. Wei chwa wow leh iwon iwon i kam kamjooh chwa wow khreh kot, nyngkong hi toh wow kyrun cha u Blai. Kamwa ong ka ktien u Blai wa em i por ya iyi iyi waroh, kamtæ hawa leh iyi iyi leh, toh u man kiwa tip wow syndong ya i por nadooh i por khreh kot, i por lehke, i por wow pynemkam mobile phone, wa kiwi de, deiwa sñiawthooh ya jar jar i bor, da ong ka Yilojimini. Ka Yilojimini toh ka khon ka Rimidian Suting wa u Proling Langchiang, kiwa chong wa sah ha Chutwakhu Trading Lane Jowai. Hawa yaklam wa Vice Principal ka KJP Synod Mihngi Higher Secondary School, u Wanmi Passah, da pynsñiaw ya kmen ya i wanrah nam ka Yilojimini ya ka skur, neibhah wa man ko ka khynnah wa waroh kiwa sika da yooluti ki wow poi ko cha kani ka kyrdan. Neiliang u pa yong ka wan, ong u, kam u wa sika yong ka skur Nongbareh Lyntiar Secondary School, kawa hap hapoh Amlarem Subdivision, katwon dap u dei kmen wa khroo, wa najrong wa pass lut ki khynnah ha ka skur wa sikai u, sa ka khon yong oo leh poi ko chakhmat kamni. Ka bei yong kani ka khynnah pynsñiaw ko ya i sñiawnguh nyngkong ya u Blai, deiwa ong wa iwa yoh ka khon ko da pynkmen da iwa khroo bha ya ka, wa ini toh lyngba i kreh chitom ka khon yong ka, deiwa emlang chirup u Blai, kamjooh i em bynta lang kiwa boon wa booh hei duwai. Nyngkong dooh tæ i nguh ya u Blai, tæ i nguh ya ki bei pa wa da emlang wa nga, wa support nga hawa puræ kot o, tæ i nguh leh ya ki, i khublei leh ya ki nonghikai kiwa da emlang wa nga, kiwa ym jooh e i nga, lada emkam heiwon heiwon leh, kiwa kloi mo yarap lada em jingeh wa yachem. Tæ i nguh, tæ i khublei leh ya ki lok leh kiwa support nga, ki lok o, ki diah o, tæ ya waroh hi kiwa jooh booh jingduwai lang. Dep, nadooh dep thoh exam expect hi u poi cha ka top list mo kamtæ. Tæ kamwa ki nonghikai leh da yooluti ki, tæ nga leh da rap mut sñiaw ye hi thoh malu mala, tangwa ym em expect u poi hadooh third se. Tæ i nguh ya u Blai, kini waroh toh ki jingleh bha yong u Blai. Tæ ka rukom khreh kot nadooh dang khian hadooh wa heh tæ change ko, kamwa change i leh tæ rukom khreh kot leh change ko, tæ por dang lai skur, kamtu dang em class mo hadooh 3 baje, tæ wan tuition kamtu, tæ khreh kot hi chibet chipor, peit tæ peit kot hi kamtu man ka sngi lane la thoh homework, thoh assignment. Tæ mynda exam wan chwa mut kamtu yoh chuti nong chwa exam. Tæ da rap prepare bha kamtu tæ mut kat wi ye wa lah tæ mut boon sien e por hei khreh kot beit se. Tæ kwah ong i khynnah waroh wa minot hei jingpule puræ yong phi. Ham pynsep ai ini jingstad wa e u Blai phi. Tæ nyngkong dooh tæ thoh chwa ya u Blai mynda khreh kot phi leh. Wei siewspah bha mo ya ka por phi, tip yoh katni waroh em phone phi. Tæ siewspah bha ya ka por phi, peit phone leh peit heipor, kamwa ong ktien yong u Blai em ki por ya ki waroh. Peit heipor, tæ lai ke leh lai dei por mo, khreh kot leh hap em beit se hap tip phi adjust ya ka por yong phi. Ye ong ka man ka routine e phi tangwa jar jar sñiawthooh phi, jar jar capacity phi, jar jar i rukom ye phi khreh kot, tæ khreh kat wi ye wa lah phi. Ka Yilojimini nadooh dang sdang kawa em heini, toh ka khynnah kawa katkam hei jingyoo yong i toh ka khynnah kawa doh yap. Ha o chynna hei i stad yong ka. Tangwa lada stad ka leh ymtoh kawa swe, nalor i stad ko sei doh yap ko. Sei pyrchang ko. Hawa em iwon iwon i wym sñiawthooh, i wym ye kamjooh dam ko wan kuli u pan jingche na ki nonghikai. Ha ki jingyatoh wa i salon wa i akor, ym jooh yoh u klam ye i leh. Ka khynnah ko jai jai, ka khynnah ko tip ya ka akor ka burom, ka khynnah ko wa tip ya i kamram yong ka. Nalor ni tæ wan, ha ki bynta kiwa phær kiwa phær, ki activities, ki co-curricular activities kiwa ka skur khut ka i ka u leh lane em kiwa ka skur pynleh ko. Kani ka khynnah ka yong i, ymtoh kawa rieh kdong, ymtoh kawa shai, hynrei kawa wan chakhmat wow ya chim bynta ha ki kam kiwa phær kiwa phær, ha jingyatoh wa ka skur, lada toh wow mih chabar yong ka skur, lane kawa toh hapoh yong ka skur leh, man ka kawa kit khia ya i kam, kawa ya chim bynta, kawa ka khynnah kawa sñiawsuk u yarap kylliang ya kiwi, jooh yoo bait jan chapoh class chapoh i, hawa ki para class yong ka ym tip mi ki leh, yoo i kata ka khmat ka yong ka, kata ka jingyarap ka yong ka, ka yarap kylliang ya kiwi. Tæ kamwa ong nadooh ne, i kam ka skur dap i de sñiawkmen, iwa khraw dooh kattæ kattæ neibynta yong kani ka khynnah skur ka yong i ka Yulo Gemini Suting, wa da poi ka ha kani ka burom ha kani ka sngi ha kani ka por yong ka result uni u snem. Tæ hei jingtoh wan wa ka result yong ka skur hi, ka overall result, tæ pass i kamwa 97.3%. Na kini ki khynnah, da em kamwa chi 53 ngut, 75 ngut yaleh ki, 53 ngut toh kiwa da poi ha katai ka 60% above. Ki star mark kiwa yoh i toh em kamwa 13 ngut ki khynnah, kitæ toh ki 80 plus. Neitæ wan da em ar ngut na ki kiwa da yoh 100% ha ki ar tylli ki subject. Kawi toh ka maths ma kawa Yulo Gemini da yoh ko. Dep neitæ wan uwi wan toh u Wanlam Bahaki Pyrngap, utæ yoh 100% ha ka health education. Tæ em man le ar ngut hi ki khynnah yong i kiwa yoh distinction ha waroh ki subject. Ka Saji ka Lyngdoh wa ka Yulo Gemini. Tæ nalor neitæ wan da ki subject kiwa phær kiwa phær yoh distinction ki, kam ha ka science da yoh kamwa more than 30 students. Ha ka maths le em kiwa yoh, ong ba yoh waroh ki subject em distinction beit kini ki khynnah ki yong i. Tæ overall result man ka ka result kawa bha, result kawa miat ha kawa ki khynnah skur yong i leh bha ki ha uni u snem. Oh, no, khublei mo, nyngkong ya phi ki press ki nonghikai ya ka skur, oh, nga sñiaw ne ka sngi toh ka sngi kawa pynkmen tam ya nga. Neibhah nga le u man kam u nonghikai. Mem check nyngkong i result yong ka, check nyngkong i result i khynnah skur yong nga. Tang manda yoo ki le waroh pass ki mut 100% na ka skur kawa hikai nga Nongbareh Lyntiar Secondary School. Tæ hadien wa check ya ka. Tæ manda check ya ka, sñiaw nang kmen chuchu manda yoo percentage ka katu, tæ ki letter mark le hadooh ar tylli yoh ki ma, wa ka maths wa ka health. Tæ sñiaw ngu yow Blai toh wa em law wa ka wa i waroh i kam ka yung ka sem wa da yoh ya kani ka burom kam kani ka sngi nga sñiaw wa sngi wa sah kamo yanom yanom. Tæ khamtam le ya ka skur mo ka KJP, kawa em heini ha Jowai, KJP Synod Presbyterian School, kawa da lyngba ki nonghikai nga le bun sien ju yachem principal wa ki nonghikai yong ka mut encourage bha ki ong ki i kam ka skur yoo i khynnah wa em kata capacity yow mih ka chakat. Ong noh chi kitæ ki top 20. Tæ nga ong katæ tæ chong ha ka mon u Blai le ne yong ka le yaleh chitom ka i ka mon u ong i. Tæ ne yoh skhet yoh tu soh wa kamwa da expect ki nonghikai i le kam ki bei ki pa expect ki tang mem poi pyrkhat u re hadooh katæ. Tæ sñiaw chibun ya ka skur ya ki nonghikai waroh khamtam ya u principal wa man u hostel mate yong nga wa ju sah hapoh NEHU. Ha ka ju ka hostel wa ya phær i kamra opposite u nga. Tæ u le ju ong wan ke, wan dih cha ha school. Tæ sñiaw sim ju em poi tang chisien le. Tæ toi tæ em phær mo, da dep, da dep. Tæ mut sñiaw khamtam ya ki nonghikai ya ka skur neibhah em ki products yong nga le kam uwi u man u doctor u specialist u yoh top 10 ha class 12 u mih na skur yong i, u tæ toh u tip bha u JC Lemin, u mih na i hi nga wa hikai u por 9 10 u. Tæ pynlai skur u heini, tæ manda poi u heini, mut chi i le yoh first hi u, tang mut mem u yoh ka top. Tæ manda poi u heini, sñiaw ngu wa ya ka skur i nonghikai yoh u le wa le chitom, toh poi u ka top 10 ha class 12. Tæ kani da man u doctor specialist. Na war toh, hadooh na ki dong area yong i dang u wa man u specialist doctor mo, wa pait ka cancer katæ le. Tæ mut sñiaw burom bha ya tæ nga yu yow ong tæ mut. E burom yow ka skur, ya khynnah ho nga ka u man pa, yooluti ya ka Yulo Gemini. Tæ em hi por iwa ong ka pa nga mem sñiawthooh ya ka subject wa hikai ya. Tæ ju hikai o ya ka. Tæ pynsñiawthooh malu mala tæ ka tæ sñiawthooh hi ki toh wa em kata ka. Ngono kam tæ mut mo jar ka sap tang man ka rap man accept. Kata ka mut exceptional student ong ki exceptional. Kam tu tæ yu yow ong tæ mem hu tæ mut kam tæ e khublei ya phi ya ka skur ya ki nonghikai waroh. Tæ du tæ he kyntien tæ khublei chibun. Toh wa nyngkong du mo e ka burom ka jingnguh ya u Blai mo, wa da man nongbooh nongthaw ya i, bad u nongyaluti ya ka jingim ka yong i kam ki khon yong o mo. I jingjop hi toh iwa nyngkong du toh u Blai donhi i. Neibhah ha o ka Mini hi mo, ka khon kawa ar yong i, em i kam san ngut ki khon, kani toh ka khon kawa ar. Khon kawa man kawa phær leh mo, na ki waroh san ngut ki. Ka nadooh nang khian ko, ka responsibility kawa em ko man ko kawa phær na ki bitawan ki khynnah. Neibhah ka nadooh nang khian ko nong, ym jooh duk o pait ya ka hei jingpuræ jingputhi yong ka mo. Ka da tip ka i kamram yong ka, nadooh man wan skur ko yi u leh ko mo, chwa u lai skur yi u leh ko. Bad man ko leh khynnah wa smat wa sting ya i kam i jam ha yung leh ym jooh toh ko wa swe. Ka kreh ko i kam. I kot leh kreh i ko, i kam leh kreh i ko. Dem neitæ leh, mut itæ i jingpuræ yong ka man i leh iwa ymtoh iwa ong wa man exam donhi puræ, hynrei u man chilynter mo, nadooh wa sdang snem, nadooh snem, khamtam uni u snem man chong class 10 ko, yow da rap prepare i ko. Tæ i ngooh ya u Blai ini ki jingyaluti yong o. Bad i khublei leh ki nonghikai mo, kiwa da man ki nonghikai kiwa kam ong katæ ka jinghikai kiwa iwan iwan ka um sñiawthooh ka leh ngait ya jan da pan kamwa da sñiaw wa toh wa da pan ka jingyarap nonghikai, ki nonghikai man ku da kloi mo u e katæ ka jingyarap ya ka kam ka khynnah skur yong ki. Bad e khublei ya leh ya u sir wa chim tuition ya ka leh, sñiaw wa toh man u sir Taluk mo wa e bha katæ ka, ka nang sdang jingskhem em mut ko lai tuition, tæ tang ong ka e bha lai tuition be yow sñiaw kam man mo. Hynrei ong ka man yoh jingmyntoi bha na jinglai tuition u sir e u mut ymtoh dei tæ ka jinghikai donhi na ka kot, hynrei chiboon kiwi kiwi tawan mo, neibhah ha kini ki sngi ym toh wa ong wa concentrate du ki kot donhi mo. Hynrei em kam yow tip kiwi kiwi tawan ki jingtip mo kiwa out of ya da ka syllabus yong ki. Bad kamjooh leh i khublei leh mo, nga i khublei bha ya kini ki nongduwai na ka bynta yong i. Em chiboon kiwa kyrchaan i jingduwai, ngait ya wa ka poi ka ha ka thong nong toh tangba ka jingduwai donhi yong kiwa yarap i. Ha o nadooh na yung na sem yong i mo, em pi yong i leh u man u nongduwai, tæ u leh da yoh da em u katæ ka jingong yong u wa toh wa u daw poi hi ka burom mo. Tæ toh iwa pynyoo Blai. Bad kamjooh leh ki nongkyrchaan, kiwa duwai nadooh ka ha balang yong i mo, ki paralok parajor yong i. Bad kamjooh leh ya ka yung ka sem yong i, ya i duwai na bynta yong ka, neibhah sñiawthooh leh khlem jingduwai ym ye leh i leh mo. Tæ nong Blai ong ka mo, khmih i khmat yong i cha u Blai, ka jingyarap wan ka nong Blai donhi. Tæ ka burom i cha u Blai, ha o em kam ong phi mo, kam expect, mam expect, mam em ri ong da expect wow poi ka du ka third. Hynrei katæ ka jingngait yong i mut em i wow poi ka ha top 20, neibhah ki nonghikai leh mane chem ki jooh ong ki nga ka khon mo tæ mut yooluti bha i ka, ong to mo miss, da ka jingyarap ka yong phi ngait ya, da ka jingyarap yong Blai leh ngait i wow poi hi ka cha ka thong. Tæ ka burom i cha u Blai, khublei chiboon ya waroh mo kiwa ya kyrchaan ya ka Mini bad i ngooh ya u Blai mo, kam ong hapoh Jaintia yong i hi mo da mih ki khynnah kiwa mih ha ka top 20. Tæ donhi khublei chiboon.